Якшур-Бӧдья ёросысь Выжоил гурт пичи гинэ. Татын 80 коркан улӥсез, 15-ез соос пӧлысь гужемлы гинэ гуртэ вуо. Милям деревнямы бен пенсионерской деревня, милям егит калыкмы ӧвӧл ни татын. А ми ке ум лэсьтэ, кин лэсьтэ, кин со лэсьтоз на отъяз. Нина Трефилова шуген синкылиоссэ возе. Шугъяськытӥсь ужпумъёссы зэм но трос. Валтӥсьёсыз гуртсылэн пересьмемез сяна, со чагыр эстӥськон но сюресъёс. Одӥгзэ урамзэс ӧветыны луымон карыны быгатӥзы мийым. Туж урод вал. Али тани тупатъямзыя уже йӧнгес луэмын ни, бӧдьяла потыны но ум быгатӥське вал. Колея луэ, тулыс сӥзьыл особенно. Легковой машинаосын ветлэммы уг лу вал. Гусев нимо ульчаысь сюрессэс выльдӥзы инициативное бюджетирование программая. Быдэсак ӵектоссы миллион манетлэсь уногес луиз. 130 сюрссэ гурт калык люказ. Со ульчаез лэсьтыны лэсьтӥм но, ведь со сяна вань на ик, тани та Ключевая урамтӥ школьный дорога шуиське бере, соос лэсьтӥзы ӝыны ульчаез но, ӝынызэ тоже сыӵе сюресмы урод. Вань на милям Молодёжной ульчае, милям пыреммы уг лу. И вот али вераськиськом, чтобы ми отчы программае пырыса, оло, нош но быгатомы. Туэ татын кык урамысьтызы ветлыны луонтэм сюрес люкетъёссэс выльдыны малпало. Нош ёрос администрациын пусъё, ӵапак сюресъёссыя проектъёсын улӥсьёс тужгес но ӵем инициативное бюджетирование программае пырисько. Туэ Якшур-Бӧдья ёрос укмыс ӵектос дася. В основном со проектъёс луозы сюресъёсты выльдон вылысь. Вань проектъёс, кудъёсыз пуктӥськозы детской площадкаос пиналъёслы. Ну, 6 миллион котыр, малпаськом, коньдон басьтомы республикаысь, проектъёсмы выиграть каризы ке. Туэ арын адске ини, что калыкъёс та проектэ асьсэлэн пыриськемзы потэ, кудъёсыз поселениослэн главаоссы доры азьло дыр кызьы вал со шуиськом, да, асьсэос лыкто ини, давайте тае лэсьтом, давайте сое лэсьтом шуыса. Выжоил гуртын туэ сюресъёссэс выльдыны выльысь 3 сюрс манетэн люканы малпало. Чакламъёссыя, со тырмыны кулэ, оглом кык иськем котыр сюрес люкетъёсты векчи изэн шобыртоно луоз. Программа умой, яра, яра со. Государстволэн ведь тоже уг тырмы вылды уксёез сётыны ваньмызлы. Улӥськом бере та деревняын, кулэ, конечно, со юрттыны. Асьмелы со кулэ, сюресъёс асьмелы кулэ. «Наша инициатива» элькун программая куриськонъёсты кутыны кутскозы ини тулыспалэ, нош вормисьёслэн нимъёссы тулыс тодмо луозы. Валентина Русаева, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».